Polish Fans TV. Wspiera nas Spiroshop.pl oraz marki Octagon i Ofensywa. W niedzielę na stadionie miejskim Łódzkiego Klubu Sportowego odbył się mecz ŁKS-u z Resowią. Jeszcze 5 lat temu to spotkanie okrzyknięte zostałoby meczem przyjaźni. Jednak po chwilowym dołączeniu Resowi do koalicji WRWE oraz uczestnictwo w wydarzeniach z Marsylii spowodowało, że 33-letnia zgoda ŁKS-u z Resowią przeszła do historii. Tu powinna stać Resowia, ale 5 lat temu zachowała się jak kurwa. Taki transparent wywiesili kibice ŁKS-u na meczu ze swoją byłą zgodą. Finalnie Resowia zostaje pogoniona z koalicji WRWE, a wszystko to przez zaatakowanie wraz z JKS-em Jarosław, zgoda GKS-u Katowice, Polonii Przemyśl, która jest układowiczem Wisły Kraków. Zostając przy temacie transparentów, to fani Pogoni Grodzisk Wielkopolski po meczu z Ruchem wybrali się do Chorzowa, aby wywiesić płótno o treści. Chorzowska k***wo, pilnuj swego pyska, bo na komendzie podajesz nazwiska. Baw Pogoń. Do posta został dołączony wpis: nocne harce w Chorzowie, taka mała riposta do kultowej piosenki przyjezdnych. Chodzi konkretnie o tę piosenkę kibiców Ruchu zaśpiewaną w kierunku Pogoni podczas meczu w Grodzisku. Jak zwykle na koniec materiału zapraszamy do dyskusji w komentarzach na poruszany przez nas temat. Jednak prosimy o kulturę wypowiedzi. Jeśli chcecie więcej tego typu materiałów, to zostawcie łapkę w górze pod filmem. Przypominamy, że w sklepach octagonshop.pl oraz ofensywa.com z kodem PolishFansTV otrzymujesz aż do 20% rabatu na wszystkie produkty. Trzymajcie się i do następnego! Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę www.polishfans.tv. Zapraszamy na zakupy w pioshop.pl z kodem polishfansTV 5% rabatu.